Demoiselle ça wap gade dans écran, c'est madame mon général. Manze saute pour un bâton là zami, m'pa ko la jamais kachita sou derrière encore. Général a fait on moun kembe mel en lait, on l'autre nèg kembe pied à pas en bas et puis nèg la kembe on bâton baseball. Zami, tout bode a vin rouge net. Tout côté bâton baseball la frappé vin tout rouge. Derrière il vin rivon côté manze pas senti rien là-dedans encore. Manze a prend frappe yo, li pas même fait mine, li pas même dit rien comme si li pas senti douleur encore. Tout veine yo gil mais zami. Ça lié zami nan ti information k'ap circulé. Manze c'était madame on lieutenant. Lieutenant zami c'est moun général à mettre en balle là. Tant que l'on sans jour là nous elle met deux nèg en balle, ça c'est lieutenant. Et pas nèg ça qui gros général. Manze t'a viré ak lieutenant. Et puis gros général passé, yo prend Manze dans mes lieutenant yo. A dit l'autre base Manze al craser dans l'autre base. Ça li vinn prend plaisir dans bagay là. Sous page TikTok li a zami, a musique gang seulement li fait oui. Li rele Richou RICHOO. Donc nous qui connaît son comment dire son alias lié Richou. Bon, bah connaît sinon c'est Rachel qui côté Richou a sorti, mais c'est Richou qui sous page TikTok li a. Moi me dit ça. Si Manze retourne chita sous derrière ou mettre connaissez gros médecin fait qui Manze. Parce que coup de bâton baseball ça ou m'a regardé. Nèg yo lage bâton sans pitié zami. Tande ba imagine on prend coup de bâton baseball ou pas même faire mine ou pas dire rien, il pas senti rien encore. Pas rien encore qui fonctionner et tout. Yo mouri ven, pas rien qui fonctionner encore. Zami, général yo le plus souvent depuis yo gon fik trompé yo comme si monsieur ça ou pas d'accord pour femme yo. Bon comme dès qu'a dit ça son respect lié dans base là. On femme ou madame mon général ou madame mon lieutenant. Donc al craser à l'autre lieutenant. Donc c'est comme si vous fait nèg ça perdi valel. Elle dit c'est nèg ça le plus souvent là où prend fille qui fait ça, yo rache ba mais tête li calé tête, met au couche à terre. Et ou regarder demoiselle là zami. Bon, comme c'est ou connaît cause filtre mais ou pas pour monde qui si mal passé ça. Et pour monde qui si mal. Gon photo moi lagué, me dit quête, il laisse photo ça qui fait l'autre général yo parti derrière Manze. Manze fait photo al printi derrière, li font gens, li pas quitter moun ouais tout ko derrière mais il pas un culotte sous li. Et puis lagué photo wa. Ouais tout bon ti li ba on comme si son jof la bail, li bon ti crasse nan. Ah zami. Ah. Nèg yo sadique. Zami, ou kon moun font bagay, ou vinn sou moun nan, ou fait des chapelettes et puis moun nan, ou retire quoi. Ou imagine un moun qui bébé en lait, on l'autre qui be pied par en bas. Ya yo kembo comme ça yo centro derrière, nan men nèg puis nèg la plaque bâton baseball là tout raille. Un coup de bâton baseball t'a supposé faire Manze crier oui. Crier après l'homme, il pas dans rien. Et pas il pas dans la parler, pendant la prend quoi la parler. A dit parti en balle pas sortir rien là-dedans encore. Comme si son anesthésie yo bali. Bon, gon ba encore pour nèg yo connait les général yo. Nous pas ka d'amour monsieur. Général le plus souvent, m'pa dit bon OK, nous ka toujours gon grain moun pa nous comme ça oui, mais ti jeune comme ça zami. Si nous sorti dans base ça, nous connaît dans l'autre lieu, nous entend nous ça nous fait la veille, ça passer pour mais sol, li pour mais si nous connaît li dans plusieurs bases, on l'autre général pas ka venir pour la d'amour, on moun k'ap marcher dans base. Ah, moi m'ba général la tot oui. Oui m'ba ti fi a to. On jeune ti fouiller. On courir des listes des iPhone 17 etc. pour prendre monter descendre OK ou sale nos femmes ou sale tête tout. Mais pour ne pas général yo. Ça pour général yo la zami abdamou. Bagay la red zami. Oh! Et dans musique yo, tendez bien. Si on moun ap mené ti enquête, dans dernière vidéo Manze ap fait yo, c'est la musique Canaran. Musique Speedy yo, a dit Manze Gile a fouillé kol en bas Canaran. Et dans vidéo la prend macaque là comme si il a parlé de nèg a dit belé kou. M'pa connait non. M'pa bien entendu. Et ça fait ou même cap suivre tout ou cap font. Est-ce que zami pour Manze ta un lieutenant belé kou?
pour le tabac soit nèg chien méchant ou bien pour le tabac nèg canard écrasé. Ah. Ou bien inverse là. Est-ce que c'est pendant et ça moi me doit inverse là un petit gens difficile. Pour moi c'est à quitter canard pour aller écraser en bas et deux bolliers. Deux bords soit c'est nèg canard qui écrase manzé ou bien manzé est dans base canard il fait nèg en bas écraser. Ah. Ouh. Manzé aller vers lui. Manzé bay des rangs. Des rangs amis. Oh, mais il prend coup. Ça m'a regardé là si c'est pas l'hôpital. Si on parle l'hôpital avec pour aller contrôler ça ou l'hémorragie interne zami pour aller contrôler qui ça kan dan qui zokras qui imagine on regarder moun comme ça visible comme ça on regarder ouais pour décaler oui et comme si son bagage comme si on est moun coulé lié comme si coup makak chauffer pour décaler on il est traîner là oui ça me dit n'a bien travail depuis avant il te choisi il dit la rentrée vinn madame gang il te connaît la bon bagay comme ça passer quand pile l'autre mesdames qui comme ça gen femme même qui des amours gen mesdames à terre là quand dans gang yo pas seulement madame gang nan non yo gen zam pa yo tout oui zam ken be nan me prend la rue oui y a fait street oui gen qui rete c'est ti lesio ti fait ti vidéo fait TikTok yo contenté dans chambre mais gen zami et dans la rue a pour yo pas quitter nèg la sorti pour compte li et pour péter quoi kate là non amis tête chargée nous connaît Brésil bat Haïti mais avant match là amis nous tal dans la rue nous tal regarder comment peuple a te compte gen image pour ko ouais amis tout peuple a te sorti oui yo t'a pral ton victoire Haïti amis en face Brésil on faut regarder comment peuple a te dans la rue Haïti lui même qui pral dans deuxième journée bouli là regardez belle mesdames nous yo non regardez belle mesdames nous yo non et dans une débarquer à toute famille pour venir chauffer béton yon façon pour nous capable voyer Haïti monter dans façon pas nous parce que nous pas capable en sorte présent sous stage mais quand pas pour sous béton on a bloqué la rue Jarmel vraiment bloqué abonné les amis la rue qui bloqué là yo pas ouvrir stade ni ouvrir pays pour que Haïti capable débarquer aller dans stade à l'assister mais il y a chauffé béton là abonné l'usage pas oublier nous sous l'usage Jacques nous dans Jacmel là côté on faire comment pression est comment Haïtien prend la rue malgré des faits que Haïti lui-même il te prend face avec Écosse mais peuple a campé taille derrière pays derrière équipe il dit pas bail vague. Nous presque pas attendre bon yo cap jouer. C'est comme ça là, c'est toute la planète qui prend la rue là, jodi a pour capable de chauffer équipe correctement. Bon, tout le monde connaît Haïti a son l'autre bagaille. Tout le monde connaît Haïti. Brésil sont seuls. Bon, il est vrai que nous tous gagnons par nous, qu'on y a là, nous obligés de chauffer par nous. Brésil mettez quoi sur côté là, aujourd'hui là. Et je ne sais pas qu'on s'accapte. Nous gagnons pas nous là pour nous chauffer.
Ok, merci. Jamais à la Brésil, elle est tout bon. Brésil, elle est tout bon. Mon motivation qu'a fait là. J'aimerais la bonne motivation là. Et pas blague non qu'a fait dans ville Jacmel. Et pas blague. Vai seguir, vai seguir. Vai seguir, vai seguir. Regarde la motivation, monsieur. Tête chargée, tête chargée. Bah, yo mauvais là. Pas yo red genou là, pas qu'à parler en pile bruit. Malgré bruit, on est l'usage même li marcher à tout matériel li. Yon façon pour bruit pas qu'à déranger nous. Quel que soit agent ça y est, bruit pas capable de déranger nous. Nous marchons correct.